Derrière son Tiger Nose caractéristique, le Stonic arbore un air de famille marqué avec la citadine Rio dont il dérive et mise donc sur un style plus sage que son exubérant alter ego de chez Kia. Long de 4,14 m, il n'empiètera pas trop sur les plates-bandes du Kona côté mécanique, optant pour des motorisations moins puissantes. On retrouve ainsi un bloc 1,4 litre 100 chevaux et un 3 cylindres 1,120 chevaux en essence ou un 1,6 litre 110 chevaux en diesel pouvant être associé à une boîte à double embrayage. Il sera privé de la transmission intégrale dévolue au Kona. Déjà disponible à partir de 16 990 euros, le Stonic attaque plus bas que son cousin. Il pourrait de surcroît compter sur sa garantie 7 ans pour tenter de se faire un nom dans la foule des petits SUV. We'll be right back.